Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Marinir Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba prosesu despeju administrativu ne'ebé halo husi governu, liuhusi liña ministériu. Despeju administrativu ne'e ba komunidade hamutuk uma-kain 57, ne'ebé antes ne'e hetan notifikasaun husi governu atu hamamuk fatin ne'e durante loron 10. Maibé sira la kumpre notifikasaun husi governu ne'e atu hamamuk fatin. No ohin governu lidera diretamente husi Sekretáriu Estadu SEATOU, hamutuk ho munisípiu Dili, no mós ministériu relevantes, hodi halo despeju ba komunidade uma-kain hamutuk 57 ne'e, tanba fatin ne'e sei hetan, ka sei implementa projetu espansaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Maluk sira, totál uma-kain hamutuk 251 maka hetan afetadu ba projetu espansaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, maibé husi dadus ne'e, dadus uma-kain 197 konsege hetan ona indemnizasaun husi governu. No uma-kain 57 ne'e lakohi koopera ho governu hodi implementa projetu ne'e, tanba kestaun rai. Nune'e, durante prosesu notifikasaun ne'e akontese, komunidade sira kontinua la hamamuk fatin no ohin governu ofisialmente halo despeju administrativu. Maluk sira, antes ne'e komunidade sira lori governu ba iha tribunál tanba kestaun disputa rai entre governu ho mós komunidade uma-kain 57 ne'e. Tanba komunidade sira konsidera rai ne'ebé daudaun ne'e sira hela hanesan rai privadu. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho Prezidente Autoridade Munisípiu Dili kona-ba prosesu despeju administrativu ne'ebé akontese iha fatin ida-ne'e. Servisu konjuntu ho Sekretáriu Estadu SEATOU, ho nia ekipa sira, i no mós ho ANATL, Obras Públikas, Terras e Propriedade, i servisu ne'e servisu konjuntu. I ida-ne'e futuru alargamentu ba ita-nia aeroportu ne'e, ita-boot sira hatene, ita nu'udar nasaun, ita nu'udar kapitál nasaun ida nian, tenke iha fasilidade para estabelese ita-nia aeroportu ida ne'ebé maka la boot liu ema nian ba mós labele aat liu. Ne'e ka lae? Entaun ida-ne'e Estadu, governu, komitmentu para atu bele alarga aeroportu ida-ne'e atu bele hadi'a di'ak liután ida ne'ebé maka agora eziste. Prezidente, ami konfirma de'it, ita haree katak uma-kain 57 ne'ebé daudaun agora sai ne'e, sasán, balun sei rai lai liur. I karik husi munisípiu Dili apoiu transporte para transporte sasán ne'ebé. Iha ne'e transporte husi autoridade munisípiu Dili nian mai hotu kedas iha ne'e, ho nia membru sira hotu mai hotu iha ne'e para atu apoiu ita-nia maluk sira ne'ebé mak husu presiza nafatin. Ami sempre fó apoiu hodi sira to'o sira-nia munisípiu, to'o sira-nia aldeia. Karik husi munisípiu Dili hatene mais ou menus uma-kain hira entre 57 ne'e ba iha munisípiu ida ne'ebé-ne'ebé, karik? Balu iha Lospalos, balu ba iha Manatuto, balu ba iha Metinaro, i agora daudaun sei identifika nafatin, sé mak hakarak ba munisípiu ida, ami prontu para fó apoiu. Se 57 ne'e, ohin governu halo despeju administrativu ne'e, iha ne'e. Planu husi Ministériu Transporte i Komunikasaun ne'e, Autoridade Munisípiu Dili ho Terras haree de'it ba sira-nia planu. Planu ida ne'ebé mak sira presiza atu ami servisu ekipa para tun nafatin, ami tun nafatin. Tuir informasaun ita-boot dehan, komunidade sira tuir ba munisípiu. Ita-boot sira identifika tiha ona ka lae katak komunidade sira-ne'e hela duni iha munisípiu? Ne'e sira rasik maka husu. Ami labele ba identifika. Ami identifika, ita-boot sira hakarak ba ne'ebé. Entaun ami prontu para fó apoiu. Se karik sira numa ida de'it mak ita la hetan, la hetan. Ita-boot sira atu lori sira ba ne'ebé? Ita ema moris ne'e, iha Dili ne'e, oh, sá ba ita hambelan ne'ebá, mak ida rua tun iha ne'e, maibé ita sira-ne'e maioria mai foho. Nah, se karik, entaun se karik mak lae, sira numa seluk la hetan ona, ita-boot sira atu lori fali sira ba. Iha ne'e seidauk iha dadus ruma sira hatete dehan sira uma la iha. Hotu-hotu dehan ami prontu para sai husi ne'e, ami prontu para koopera. Maibé graças a Deus, ohin ida-ne'e hotu-hotu kuaze koopera hotu kedas. La iha ida mak lakohi sai husi fatin ida-ne'e. Sira hotu-hotu mai hatete ba ami, ami koopera. I husu ita-boot sira ajuda para foti ami-nia sasán sai husi uma. Ne'e mak ohin ami mai tula husi Lospalos nian, ami tula kapás tebetebes, no mós maluk sira seluk ne'ebé mak atu bá muda mai tiha ona. Prezidente, ami hakarak konfirma de'it karik, uma-kain 57 ne'ebé mak iha karik, sira la konkorda ho indemnizasaun seidauk iha. Karik, entre sira de'it, 57 ne'e, sira mak la konkorda ka, la koopera ho governu ka oinsá? Sira la iha, lakohi trata. Sira hotu-hotu koopera kapás loos. Quer dizer que ita hatene ne'e uma laran ida oan 10, iha ida, maibé to'o ikus ita tenke kumpre mak inan-aman nia desizaun, ho tan maun-alin sira-nia maioria ne'e. Sira ne'ebé maioria dehan katak ami prontu atu sai, ita labele hein fali ida rua ne'e. Ida rua ne'e labele impede fali ka lae. Sira 57 ne'e, ohin koopera ho governu hodi sobu. Maibé antes ne'e sira la koopera, no sira seidauk hetan prosesu indemnizasaun. Depois de sobu ne'e karik governu sei kontinua halo prosesu indemnizasaun, liuhusi dadus ne'ebé book, verifika ona ka, ou sira-ne'e hanesan la iha ona indemnizasaun? Quer dizer que ita-boot sira hatene katak wainhira kuandu governu hatún ona despeju administrativu, signifika katak governu trata buat sira-ne'e liu hotu ona. Agora, osan seidauk tama, prosesu ita-boot sira hatene, governu la iha osan cash para selu direta ne'e. Liuhusi prosesu ne'ebé maka normál la'o hela ne'e.